hamuna hula-hula nami hutagaluk lohot uduran ala nu masih ko kami disolong kaparkel ko muna raja nami asaro hamu manda foto kami amang permusik nami gabe apa baik ko amang musik panomuni ya uli maju tulang. Kami lo boras ribu boras sini tondi. Gabe maju tulang. Sawan ero ni atu madoro nami asapin mapok di bawah maka calongan. Firma tondi ni hamsalu pamuron nami lucu cuma nang aku. Mah tutup. Di son buku kami do apang menjual nama sihon sitong tulang. Di son buku kami do deke simut do. Gabe. Anggo hatana samang buru anomma ditongani mga jana. Gabe tulang. Songoni ma adorak so. Mari kan bro. Ini benar. Oh. Pasti. Di pinabuto-buti. Awas po kita kalakal. Oke mah, sikop gelang. Sikop oke mah. Ulo si mo lihat tema dito hakka para horason madita salud na. Raja nami tulang utagalung nang sengi udoran na salud. Hula ni. Ilong sangat kamu tutu martongan ni bagas nami di bagasan hay pason kamu na salud. Aro saluat muna mana potok kami kapar kali muna marga situpul. Tunggu yang raja nami dipinta kamu to makan lima tanah martua anggit marta kasong ngadian manara porsong dulu tu panggal kasong obor wartong inang ulu nami tu akari na mangiut akabar kali muna.
Raja nami sinarik kanoksal putak kasoro ko tuhamuna dan langsung arep hay pergeleng muna. Mulai sa najulo kung pergeleng muna kami markas tupul. Alani di haro muna raja nami. Ibok kamu na son perbuetir. Kita matok to mata di bata nomor 2 pir poki gol-gol pacolongan pir matok dinami salu nomor markas tupul. Lucu-lucu nang makamangamuan tupul. Mau lihat tema di pasah roha nami tuhamuna. Songonima pancakron nami di hamuna hulu nami dohot oduran salukan gabe macalah horas